Hello everyone, aja gorong bekkune gom ago, bekkunore juju. To iyan olode ecche out of topic, bekkune hobor po Priyo channel-ot olode music type-or video oi, ecche te olode prothom vlogging type-or video guribar sar. Ar ami ikke agede bottomane olode Ashulia Savar Model Town-ot, ar ama picchedi age Eastern University. To judiyo idu ashe pashe balokkani university age, ami aste aste guri siyeni toma idu represent guri tulibar chesta guribong. To bekkune ama somare thago, stay tuned. Ecche video-anot age ibe Colin, ar ibe Toronne, Probir da, ar ibe olode amar bekkuno porichito sobar priyo. Ar begottun bej bok bok gorongor mui olonge Sopon. Ikkunu olode ami tomar bekkunor priyore olode Eastern University indi nejebong, karon sidu rong saun olode bojan sot. Ami ikkunu sa hebongoi, ar tumiyo bekkune sa hap lonei loi buji jogoi video-an dole sebatte. To jen hoda sen ham, ami sa hebatte ecche sa helle. Finally, mui olode ikkunu Savar Model Town-ot agong. Kuno chair-ani olode sade dol dol, mui sara, hintu bekkuno monani olode ekkena hajot de ai, bej mile hoda babun de. मेरे तो एल लग गए। Asole jen hoyong, amar sound olode ei elakanot ontoto iyun best. Tobe Ramatte je ittun bej gom gom sa agon bekkune hobor po, Boradamo indi. To idu tulonai nei mamattun hana mama bala, ei sound oi jotesto. Enjan pele sabo. Ghonta hanek pore sittun firi enei ami City University Mukbul Hall-ot jeinei je ganor asor bojeyegoi.